Peikuaa mba'éicha héra ñane rãi partekuéra? Ñane rãi oguereko ambue partekuéra. Corona ha'e pe ojehecháva ñande juru ryepýpe. Pe corona forma rupive ikatu jaikuaa ma'erãpa jaipuru ñande rãikuéra. Ñakytĩ hag̃ua, ñamongu'i hag̃ua térã ñamondorõ g̃uarã tembi'ukuéra. Tãimbíra rembe'y ha'e pe oĩva ñande rãimbíra ha ñande rãi pa'ũme. Upévare ndajaguerekóirõ pe jejohéi porã térã higiene bucal, ikatu oñembyaty pe sarro ha placa bacteriana oje'eha, ikatu ome'ẽ ñandéve tãimbíra rovy térã gingivitis ojeheróva ha ambue mba'asykuéra. Tãirãpo raíz ha'e pe oikéva ñane kanguekuápe. Ha'e hína pe ojokóva chupe hendápe. Esmalte ha'e pe tejido hatãva oĩva ñande retére ha ojekuaáva morotĩ, péro avei nañañangarekóirõ ñande rãire ikatu oñembyai. Dentina ha'e pe oĩva esmalte guýpe. Pe caries térã tãi vai ohasárõ pe esmalte ohupyty katuete dentina. Upépe oĩ pe ojeheróva conducto dentario ha ohóva hína pe ñande rãi nervio peve térã pulpa dental. Pulpa ha'e pe tejido hũvéva oĩva pe ñande rãi mbytépe, upépe oĩ nervio ha vaso sanguíneo-kuéra, upévare mba'asy caries ohupytývo chupe katuete ñandu mba'asy. Kóva ha'e marandu temimbo'e mbo'ehaoguasu, taipohãnohára mbo'ehaovusu tetãygua Concepción pegua.